Abo chwng CPM phano khaisidi, chwngno thoke rwjakha, Congress phano khaidi, chwngno thoke rwjakha, tabuk BJP phano khaidi, chwngno thoke rwjaknai. Abolo kubui kok. O kok o kaisa tongo, dani saka o chakamorano khiklai khe hwnkhe chakamorano tanjago. Chakamorani saka dano khiklai khe hwnkhe a mora chakamorano tanjago. Tei chini Tiprasa rokni kwpal hwnkhe srai srai kok, chwng jesa phano khaisidi, rajniti goto babe chini kuno dikitwi chwng yoknani moton tai chini o Tiprasa rokni kwpalo tai juti liya. Aboni bagwino chini borom gwnang Sir NC Debbarma no teibo paiphlai hambai ma rwo, boni o thwina nokni yagulo phano bo chwngno kaisa chini Tiprasa rokno kaisa banani tola twiphai, kaisa thansa khe twiphai, chwngno kaisa rungo twiphainai, chwngno Tiprasa rokno kubui kubui kheno dadak didak khe mwthangnai hwnwi je twiphaimani, aboni je sobdo je Tipraland hwnwi je alada rajyo, chwng o movement o tini norok ang saimano je o jaga o tini phainai rok borokno bises khlai ang o kokno ma kwcharnai, borok tini jora tong sini au. Chwng agini kokon tongo, habani kuk bai bwsa pusi manya, chatini hor bai kwchangma yokya. Tini je norok oro je phainai rokno ang obono teibo ani specialist babe ang party ni wngwi tei ani bektigoto wngwi ani bodol ni wngwi norokno ang specialist babe obono hambai rwna muchungo je norok sawi mankha kubu kubuino chwng habani kuk bai chini bwsa bwtwino chwng tai pusi manliya. Chwng chatini hor bai kubu kubui chwng tabuk le tai kwchangma yokliya. Obo norok tini sai mankha, poriskar wngkha je CPM sorkaro tongwi bo norok bwswk chini Tiprasa rokni unnoyon mulok tamo chwng samung humung tangwi man. Abo apni chwng srai srai khe sai mankha. Hwnkhe tini sai mamani bisingtwi chini o jora komni bisingo phano norok kubu kubui khe au chwng Tipraland ni chobao bui phan rwthini ang kha bai phano bono chuba sinai, ang twi rangsa phano bono kharai sinai hinwi norok tini abogwi phaimani bagwi norokno paiphlaiya hambai tai kha kuphur bai nokno paiphlaiya lamsogo.